Malawi Today. Lero ya Gwedegwede pamene timakatuka nkhani zosiyana-siyana ife cholinga chathu ndikubwera pano tikafufuza bwinobwino nkhani zoyenda bwanji pena kumva mene zoyendera ndikuona kuti kodi inu wake nkhani akambapo chani kapena zoona zenizeni tikaona ndikuunguza bwinobwino ndiziti ndeti mabwera tigawane nanu kutengera kuti mwina mmakhamu amva nkhani zokwanto ena amene ndithu amakamba mbali zawo sanafotokoze bwino kapena mwinanso inu nkhani simunayimve nkomwe ife timabwera pano tikudziwitseni kuti zikuchitika zotani ku dziko kuno cholinga chathu Malawi yakhala komera aliyense ndikumabwera ndi nkhani zolongosoka zofufuzika bwinobwino. Ine ndi Selina Dumbula amene amatizukutira nkhani mwa nthawi zonse bambo Steve Kondo Banda tiwandire ku programu ya lero. Lero tiziveka azibambo dus ablo voice ya jirasachi mau kifua ndukuzadi chakunolisirwa na mwalira ndi anthu mmalemba bwanji kodi nkhani zicha achakunolisa na mwalira abwana kongeresi nyimbo zake amazikonda zona de adaoneka nthawi nakukalonga kwenda mbali mwa nyanja atayikira nyimbo imene komanso m'misonkhano na asilikali akamakhala kuti akuwathamangira mbuyo mu nyimbo yake makhala imeneyo ndamufima chakunolisi koma adapita ulendo wina amendera zina sadapita kumaliro chabwino ku Belgium amendera zina zokhuza sogolera ku Africa poti program kumaliro sidatuluke chabwino program kumalira chakunolisi chabwino sidatuluke chabwino koma chakunolisi anamwalira ndi ikatuluka mwina timva za program ena chabwino koma adakhaura alimbomabe adakatulusa uthengo pepesa banja la zona de kwa basi amankonda kwa basi amankonda ngani ndiona chipa uvomereza mimi nimaisesa kubali yangu mbaya kane mangu esesa kuvomereza nkhani yokhuza sukulu ya Karibu Academy ndi kachanga nzikitwa kachanga inde yomwe mbuyomo modzi apeluso adaka mangala ku court kana kuti nzikitwa kachanga kuchitika mu mzinda wa Blantyre ukumasokoneza maphunziro kwa ana sukulu a boarding ana ena ndoyambira zaka 9 azathu apanga mapemphero oyitana anthu mawa ena mati mwazini mina think ka 5 pa tsiku ndi think pafupi kwambiri ndi sukulu imene nenkhani imene mpalala tengana ku court tidayikamba sopano komano mbali zonse za sukulu iyi mbali so yanziro imene agwirizana kunena kuti nkhani itithetsa mwamtendere tisabireso ku court koma tithetsa mwamtendere ngati amodzi zimene zofunika kwambiri zipindulira mbali ya maphunziro komanso mbali ya chipembedzo pafunika kuti pakhale kulemekezana chifukwa chipembedzo nawonso amafuna maphunziro nawonso amaphunziro amafuna chipembedzo ndesimene pakhale udani wina uliwonse kukoti nkhani imene imathera imatha mapitako wina mapya mtima wina masangalala koma wapya mtima sizinkomerabe mu mtima mwake koma mukakambirana kunoti tikakambirane ndikupatsana moni kukoti tu koti akapereka chigamulo tisapatsana moni kumapito aleza makhala akupanga zache wina kusangalala wina ayi ndetayamikire kuti afuna kuti athetse zinthu zomwe amtendere tayamikirenso usanambezana anduna za umoyo amathamanga kwa basi zimezo ndizofunika zikachitika mathamanga ndithu adapita kubwanza dzulo ukamvetsetsa nkhani yakuti mayi wina adataya I think ikhanda manobada kumene ifoti anthu ena adafuna 100,000 kuti apereke chiphuphu cha 100,000 kuti amuthandize zomwe zinthu zinthu zolakwika kwambiri amati akamva chinthu kuthamanga undunawo ndi umenewo za umoyo kala office kuthandiza komanso aliso ndi mtima ofuna kuthandiza anthu awo zika zawo adapita kubwayira nthawi jayi tidaona adapitapo chipatala cha Lions kulilongwe akhala kukamba zinthu zosiyanasiyana zofuna kuti nkhani ya umoyo ikhale pabwino ikhale komera wina aliyense chifukwa chokuti anthu akuzunzika ena kupereka ndalama ena kutani so atalimbikitse zipatala zambiri zona anthu ambiri adana nanu afuna kupangeni nkhani afuna kukhazikeni pasi musafowoke limbikirani ndithu ziko zomwe zikufunika kwambiri akomiti paja kunakhazikitsidwa komiti yoti fufuzeso ngozi ya ndege yomwe
amene apha malemu Saulos Chilima. So mu komiti imeneyo awotanya milandu asankha kukhala wa pampando wa komiti imeneyo ndipo achiwiri awo akhala Dr. James Mpunga. Ndi akakhala pasi akakambirana kuti ziyenda motani atifotokozera kuti kodi ayamba liti komiti imeneyo ya nyumba ya malamulo. Kukhulupirira kuti kumeneko tifufuza mofuna kudziwa dichona chenicheni chifukwa pali kufufuza kokupsa mtima kuti uli ndi ma emotions ufuna kuti anthu alankhule chomwe kufuna iwe kapena kuli kufufuza kuti chilungamo chidziwike koma nonse amene muli ndi umboni nthawi jamuda wapalumira dali boma la MCB pano labwera ndi boma lina tulukani bwerani mukaduza mutenge mujabudala asilikali mudaona kulumpha mukafotokoze ku komiti imene tidziwe zona ena mukati ayi kutole tikudabisala anthu mubwere mudzafotokoze kuti dzikoli tikhale pamtendere koma sadachita izo amangidwe adachita izo amangidwe aliyese amene ali ndi umboni amene anakamba adaona zikuchitika makamba mumboni osiyanasiyana mumayankhula musaope sikuti ndi boma lijali ili ndi lina pitani mukaperekere umboni wanu akakhala kuti anyamilandu ndi komiti yawo yatani ayitana chabwino ndithutu tiyambepo zolengeza zinalipo kodi akutanani ku DPP ya Generals ndi anthu kumene kudzumveka tafuna tuwa pasi udindo kapena dzongola zovuta pando umenewu pando vice president umatonetsa zinthu amfakika muzodali vice president izi zinaso kwambiri kapena mina ndo akufuna kuikolezera buluzi anaenda bwino kwambiri nda vice president awo pana kwasankhaso kachuli atina tano khala limito wapo zidangovuta mwina atasala chaka chimodzi kuti pachitike chisankho kuti adakhanga tatenga munthu wina so vice amakhala ngati kuti sadakondwe nazo ndi anthu ena ande unakhanga ti ubale wangosemphana pang'ono sadazunzane amuluzi nda malewezi sadazunzane adaenda bwinobwino yes zidokuvuta kutatsala chaka chimodzi zidambika wikiyako kapena anthu angofuna kuko ndikubera nayo zidambika wikiyatha pomwe kudatuluka kalata ya chipani cha UTM nda UDF kuthirirapo ndemanga za nyumba mwaini akuti a vice president akuzunzidwa akuzunzidwa ndi adadzudzula nkhani ndiyo imene yoyo komano boma mananena kuti ayi sitikuwazunza kwasinthira chitetezo sikuwazunza sitidachepetse chitetezo chawo afotokoza moteromo izo zimachitika kumbali ya boma ikhuza nkhani za chitetezo so weekend iyi Selina kudatuluka kalata yosayinidwa kalata yodindidwa kumanena kuti a vice president ajenas akufuna kutula pasi udindo akukonzekera zotula pasi udindo koma adatsutsa kuti kalata imene ndi abodza ngakhalenso boma lidanena kuti ife sitikupeka pressure inali yonse kwa vice president kunena kuti atole pasi udindo nkhani imene ndi abodza nde adali kumapemphero la mulungu apitali ku mpingo wa PICC komwe nawonso a vice president wadalankhula kunena kuti anthu musadafalitse nkhani mudziyambakaye mwayipanga verify ndi ofesi yawo musadapatsani pa social media kapena musadambe kufalitsa ndikukhulupirira kuti mwina nkhani zimene zamatengera zomwe zachitika apakatipa sananene nkhani yake kuti nditi anangonena kuti nzika za dziko linolo akuzipempha kunena kuti zisanapange share information mudzipakayo verify ndi ofesi yawo I hope kuti ofesi yawo yenda kuti mwina ndi khomo lotsegula kuti pakakhala nkhani anthu azitha kufufuza ndi kufunsa penaso anthu amatha mafalitsa nkhani zabodza chifukwa choti ofesi iyo njotsenga sikupereka uthenga iyenera pamene ponso pamakaso nkhani ina chifukwa mwamva komano kufunsa kwa ofesi kusakuyankhaninso akudyetsani babruti akukudulani foni safuna kuyankhani anthu amati chani mapeto ake amangoyambapo kwamba zawo yofuna kuti ofesi yawo yonso izikhala yotsegula kuti anthu akafuna information aziyipeza koma nzomwe apempha amenewa ajenasa kunena kuti musanafalitse nkhani inali yonse yokhuza iwowo mudziyambakaye mwafunsa ofesi yawo izikutsimikiza ndikuza ndi chinthu choona ati iwowa adafotokoza kuti adavomera kudindo umenewu chifukwa chokuti amafuna kuti akhale mbali imodzi yokhoza dziko lino part of solution iwo ndi vice president amene amangana katangali sangakondedwedi
mundale ukana katangale anthu sanga kukonde ukhala mtsogolero madana katangale sunga kondele ande kuti anavomera ukhala ulanimeti kuti athandize kukhala mbali modzi yokonza mavuto a dziko lino ndipo ndi vice president amene sasekerera komanso makana katangale ndi adalangiza azibusa kuti asamandire ndalama choka kwa anthu andale azibusa achatiwo mulangizidwa mukaniza kuti sanavomera azibusa achatiwo akadendera mai munthu andale ayimike dzache alipo busa wache busa inu busa wache inu anthu ona amaja amakolola mphawi akakade munthu andale malemba ali kuti anthu adzipereka sikukolola ana iya kuti pali tikupereka kuona mtima ndi pali kupereka kwakuba kufuna kwabera anthu osauka isabwera siku lina nde komano imeneyi vice president imene azibusa sagayira dile azibusa makonda ndalama za anthu andale akuti ma chalichi chikhale malo amtendere ndotsogolera anthu ninkhaniona kwambiri atiwo ndalama zawo ndi zakilimi ndalama za majenasi ndi zakilimi bwino komano mukaona kuti kodi chimavuta ndi chani kumalawi kuno kuti president anthu afuna zidanisa president vice president pena zimayamba tinojinga tantha ungokamba kena utsisufuko panda moto mwina nkuwayamba nitsano kenaka chakuti pachiyambi tsiku loyambira lileni lomwe nazoti professor Mpaka Mutharika atenga Dr. Chenas mudaona anthu ambiri ngope zimaoneka kuti ndipo nachilozowa kuti kukhala mavuto ndipo ndi anthu ochepa omwe anapanga support amene anayendatu ndi ajenasi anthawi kampeni adalochepa mwina amoneka wampinda Samir Suleiman etu monga organizing secretary wa chipani kuwathandizira zina ndi zina kuyenda mena paliponse koma anthu ambiri anaoneka kuti sadalo okondwa so choma opsa ndi chokuti ali ngati chiopsezo kwa anthu achipani ni munthu onakha ngati wangobwera so kuchipani kuja kumakhala kuti ife ndaini yake koma professor Mpaka Mutharika mufune musafune anasankha ndipo mpando moja musangatani sangachosedwe ndi president oyembekezera ndiyeno imakhala threat kumanena kuti uyu anabwera ndi awa mwina bwana awa amamuyang'ana uyo ngati adzalowe m'malo mwawo ndeni zipanga zinthu zompaka matope china chinthu chonse chomwe tingampange bwana aja adane naye zimuna ngati achite chinthu choraino abwana amakukondani ineyo kumaona kuti bwana amankonda ndimayamba kupanga zinthu zokuti abwana aja ndizikaza zabodza kuti inu ndino adane nanu zimene zopandale zimachitika olo mmakampani muzimatani zimachitika komano ndemwalawirira pa 6 months talawirira zomwe zikuchitikazi munthu asamasowe mtendere asamasowe kuti agona bwanji chifukwa chokuti anthu ena ake tikufuna kuti tithane naye amene yuyu ndi chiopsezo Jenasa ndi chiopsezo kwa anthu ena chifukwa chokuti amaopa kuti kodi bwanawa sadzampanga support sampanga group yeyu kunena kuti adzalowe m'malo mwawo adzata chomwe adakantengera ndi chati padida madziwa chomwe adakatengera kwabweretsa kakhale vice president kusiya wina aliyese ndikutenga munthu wakunja uona oti ukatenga kuti munthu anali kunja ndoti tabwera kukhalira limbiro chimenecho ndichomwe chimapatsa anthu ambiri chiopsezo safuna kulankhula koma mkati mwa DPP izizi zilimo chifukwa chokuti professor Mpaka Mutharika malingana ndi malamulo 2030 sayima so kumwe kuja kukulingati open sopano kunena kuti aliyese convention akhoza kuyima nawo ndi anthu ena aja amaona kuti ngakhale ndifuna ndikayime ngakhale ndikufuna maganizo awo komanso kuti pali uyu sangaganize zongothera pompa nayenso njira yongofuna kuyimisana mbiri komano zikulakwika nthawi njayi tidachita ndi Dr. Joyce Banda sizidayende ni mbiri yoyipa tidachita ndi Malemu Chilima sizidayende apapa tidakakhonza tidakakonza ziongosoke tidakakonza kufanakale ubale unena kuti tizingofuna na nthawi yofuna kuvota ayi khonzani nyumba mwanu zonse ziyende bwino talawirira miyezi 6 tidzambe mwanyi kutasala zaka ziwiri asazayambeso ndipo zimalizandopesa asazayambe komwe kumanga dziko kuti zinthu ziyende bwino musayipitse ubale wa APM ndi ajenasa for ena ake mukufuna kupanga achieve yo political agendas popisa mbiri ya munthu wina of course ndalizo ndi choncho koma anthu aja adagwirizana kufuna kutukula dziko lino asiyeni agwire ntchito limodzi chabwino ati chimanga chili pa 20,000 ndi 15,000 50 kg zovesa chisono ndikuona zovesa chisono fanyana anthu akolola maboma ambiri kumwera chapakati apa ena amba kugulitsa chimanga cha 50 kg 20,000 ena 15,000
chimanga chimenechi akuchigula ndi anthu amba ndi mavenda chopsa chake ndi chiticho ndi chimene chocho 5 liter ichi inali 6000 pakati apo yatsika 2000 of course anthu akunyadira chimanga chatsika chafika 20000 DPP ndiyo nyenjera chimatsasa DPP imagwisa ntchito propaganda ya nzeru nthawi nakadala nkhoda chimanga chizafika 20000 chimene chinji chinakhazikira m'maganizo mwathu atalowa lagwisa ntchito kunena kuti chimanga chatsika anthu osadani chimanga natentheka kopi jitsitsa kumene anagodzanena kuti panopa kwacha ya geta mphafu forex yapopezeka anthu a forex kuti usandira propaganda ya nzeru so ndikhulupirira kuti kamene kachi ndikomwe kanakhala m'maganizo mwathu lero chimanga 20000 sopano tintigulitse 20000 komano tikugwira 20000 chifukwa chokuti timati masama ake ndophweka supply ikakhala kuti high demand is low chinthu chimatani chimachipa foti panopa chimanga chikoleka chambiri chachipani akolola koma tikudzinamiza chomwe tikudzinamizira nchakuti chimanga chambiri chagula ndi mavenda mmene agula mavenda amu chimangachi sikuti akamadzagulisa miyezi itatu ikubwera asachigulisa 20000 ayi chanzeru chimangachi munakachisunga mudikire pamene nthawi boma likufuna yambe kugula chimanga chifukwa boma limayika chimanga choti mukagulitse kwa adimaki pa mtengo woyenerera yomwe ukhoza kukhala kantengo wake komverera koma chimanga mukuchigulitsa 20000 15000 ichi mukumugulitsa venda alibe chisoni venda alibe zoti wa chipani chanu venda alibe zokuti mapemphera mpingo mozi iye focus yake imakhala pa ndalama ndipo chimanga chimene chichi muzachigula double pa miyezi itatu ikubwerayi kumafunika kudekha bora munakakhala kuti mukugulitsa kwa adimaki chimangachi tinakanena kuti adimaki dzakusaniso ni mtengo omwewo adimaki ndoti amadikira ndoti budget koma ma processes ake kuti azatheke ndi August uzamva August kuti adimaki yapo gula chimanga amana adzagulisa chimanga kwa adimaki adzakhala mavenda gula chimanga 20000 ngati chosatheka ndipo malikazaika ndizotheka koma mboma mumajuluka zidodo chifukwa chokuti mavenda ena anthu onena pano pa andale eti apapa chimanga amavala dzina la uvenda koma anthu andalewa koma akupita makagula asi apa umphawi kwadi make kuja kadzafuna kugula chimanga adzapita ndiwo ndi kapena kuenefa adzapita ndiwo mtengo boma likakhalira ika mtengo ndiyo sida komere chimanga amachisunga maona amachisunga adzatibwereka so tife tomwe ndiyeno ife anthu awandale kuwera ngati mmavendawa kumakhangata kuti pa 70000 pamati zinthu zikuyenda chimanga chatsika mawa tilira munakachisunga chimangachi ngati mukufuna mudzagulitsa nokha kwa adimaki chifukwa chokuti adimakiyo idzagusa mtengo omweyo koma akakugula ndi mavendawa kwa adimaki akagulitsa pa mtengo okwera adimaki sidzagulitsa 20000 chifukwa kuti agula mtengo okwera ngati idzagula 30000 kwa venda iyo idzabwera ma 32000 kuti pangisoneso phindu ka 31000 ka 35000 zimenezozo ndendo funa kusamalitsa zikuoneka ngati zobeba panopa kuti mukugulitsa chimanga 20000 koma mawa mulira tikunena ngati boza mudzambo tukwana boma njala yoiputa afuna tazi pepese kodi alimi analima de afuna pepese ade 20000 koma sathawe mugula chimanga 20000 50000 mulibe chisoni okay chaka chizikomera anthu amene azakhala pa subsidy ama pasidwa fertilizer olere komano anthu omugula no okha fertilizer so chaka chino chakhala odula fa chankhondo ngati idapitira kuiranichi panali interview nake munako wa Yara company nake ya Yara majeza pa BBC mukamvera interview imene amene anafotokozera nkhani yokhuza ankhondo major imene makampani opanga fertilizer atakhuzidwire so mawangawa muzawakumbuka chimanga mukugulisa 20000 lerochi pa miyezi itatu simuzachigwa 20000 fona mugulisa kwa venda alibe chisoni venda alibe zondo wa chipani chanu venda akongeresibwa asa anthu awo ndo ankasuka chimanga nachoni koma maganiza za ndalama za izo lisoka ati wina sidi wina anapita zoja tiro bwa ndalama pakomo wachi chawiro tikapumulire pagodo nero chitira program ya lero ya Gwedegwede tikapumulire chibweranso chigawo chachiwiri cha program ya Gwedegwede
Gwedegwede tipitize kuzukula nkhani zimene tabwera nazo tikukondwera kuti mukadali pomwepo kuitsatira program ya chigawo cha chimbo mbanda ndakula ndani kodi achihana ndi ajabe mhango nkhani ya Kumaliro zinakabwaja ipe mwana mtuma ndani kunachitika Maliro a Professor Timothy Nyasulu zimwe wause mumtendere omwe anali vice chancellor wa University of Livingstonia komanso anali board chair amene asankhidwa posachedwa apo I think wa Tobacco Commission. Tsono kumeneku kunapita alendo osiyanasiyana kunali vice president akale akhomboka chali kunali second vice president Enoch Chihana kunali akuluakulu azomera ngwira regional governor mwaso mlangizi wa president pakhani za ku parliament kunali ajabe mhango omweso ni nduna ya za transport. So anthu anafusa kunena kuti fanyani APM aruma ajabe mhango kukayimirira pamene second vice president anali pompo. President adu front ma wina liyese malamulo mamanenera wina liyese olera jena sada khore rompo kuma president afuna kutumani kuti mukayankhule m'malo mwake zili ndiye president yo ndi chisankho chake. So sizophwanya malamulo sizotani ndiyeno kutengeraso kuti mwina ajabe mhango paja kuchipani cha DPP kuli president Peter Mutharika ndi ma president zigawo vice president poti mwina natengeraso kuti ajabe mhango ndi vice president wa chipani cha DPP. Fani chipani cha DPP cho ndichomwe chikulamulira kumpoto ndifake mwina anaona kuti akayimirire iwowo chifukwa choti pokhala board chair chidasankha ndi chipani cha DPP si ndichomwe chikulamulira mwina zotumana ziyasizi ndikuwatumano kuti iwo katiyimirire. Chihana sana pange complain kalikosi sana dandaule sana ankhule kamena tamvaba akunena china chilichonse olachipani cha afodi akulankhulapo kanthu kunena kuti ayi ife a second vice president wathalali kunoko ndi mnatuma ayi zimenezo amalankhula ndi anthu ena pongona amene mina sazimvetsa kuti mphamvu za president zimayenda bwanji. So uwu ndi mgwirizano woti wa second vice president ndi mgwirizano wa alliance blue alliance koma kuchipani kwa Jabi Mhango ndi vice president wa kumpoto ndi minaso zimenezo zimaka consider unena kuti kodi hierarchy yathu kuchipani imayenda bwanji angakayimirira a president ndi ndani komanso ndi leader of government iso. So aliso ndika udindo kakakulu ndithu Jabi Mhango kumene koko. So ajihana adapita andufunga kasi kwa vice president kukaonekera Kumaliro ena ali wose ngati kumudziwa munthu uyo kasa kumudziwa ali ndi ufulu umenewo pena paliponse koma atolankhana adafunsa ku state house kunena kuti kodi APM adatuma ndani kuti akayimirire ndi a state house ayankha kuti president APM anatuma Jabi Mhango sadatuma second vice president pofuna kuonetsetsa kuti njira zosamala chuma zili mchimake. Potengera second vice president amene ndili kukumwe wewe malikani kumana likonkoto baweremo statement wala hii matale msayiphekese musunga ndalama kuma muthu yali konko ali komweko. Ati a president anatuma Jabi Mhango kapena mwina akachita kuwatuma ndende zonyamula zopita zimakhaza mbiri austerity measures akwaniritsidwe. So komanso a vice president ndo austerity measures sinaendera kapena mwina chifuwa na atume zina inuyo ndino achuli kwa abwana machitsanzo ndeno mufuna upite kumangochi ndi abwana anene kuti kumangochi kulikale munthu tufuna tisaononge fuel tisaononge yani apita amene koma inu munyamukebe mupite mugwiritse ntchito ndalama za kampani abwana ajaona ngati chani kapena mwina anaiza zawo mwina kapena tiafuse zikoza kutheka mwina ngatatagwisa chilo ndalama zawo mwina ngatatagwisa chilo ndalama zawo so ngati tukamba za mosije measures tukwena tifuse pepo kuti anapezeka kobe fa nkhani pandali ndikuti musayiphwekese ngati akutero ni mawu akulu kwambiri kuti natuma uyu kuti uyu pasakhale kunonge kwa ndalama anapezeka be komweko maona pamene ndeni pomweno za kupula alasi ndizilizo ndemina nagwisa chilo ndalama zawo koma napita mapita sairidi apo lisoso ndi second vice president chitetezo chimakhalabe chilo chimakhala cha boma austerity measures ija anthu adaiwonabe kuti
meja ije anaiona kutiko kumeneko okay zachitikazi zoyeka ndizophweka komano meti madzira anthu andale ndi pandale ndi chinthu cha serious chopereka mantha kuti kodi mawa chitachitikire chani kalipo basi isieni koma chachikulu chikubwera ndungo kupulumusani chikulu chikubwera isieni kuli ina yabwinonso yomalizirayi sono apaki pachita kafukufuku naayitana amene akutchulidwa mungani kuza Maris Hotel kugulitsana business inali pakatipa nde azamba anatchulidwa ife timayembekeza kuti apita akafusidwe sanapiteko nde akuti kafukufuku atha ripoti itulukanso wiki inodzukanso bwanji nangatsoba nkhani ndimene imwe tidamba kukamba pano za hotelo ya muzinda wa Blantyre imwe ankafuna kugula ndalama za pension 128 billion 90 billion inaperekedwa Reserve Bank kuti ndi Financial Intelligence Authority yatha kupangako recover ndalama zokwana 72 billion 18 billion akuisakabe kuti ili pati so kafukufuku amene akugwisidwa amapangidwa ndi Public Accounts Committee yona zonkheserera ku nyumba ya malamulo so dzina limodzi lomwe lidatchulidwa kangapo linali la Colin Zamba omwe ndi Secretary the President and Cabinet wa boma lakale so amayenera kuti aonekere koma kuti lawyer wawo waimira iwowa analembera Clerk of Parliament kunena kuti Azamba sali mdziko muno anapita kunja kukalandira chithandizo cha mankhwala tsono dzulo akanika kuonekera ku nyumba imeneyi pamene amaonekanso ngati ndi key witness wa nkhani imeneyi ndeno komiti imeneyi kunena kuti itulutsa ripoti lake popanda kuyitanitsanso Azamba fa wiki ino ikuyenera kuti ipereke ripoti lake ku parliament lomwe zinapezeka nde kuti wikino tasana masiku angati awiri fana si Friday ndi Good Friday nde kuti ndi mawa kandi lero kandi lachinayi ndipo mwino anthu ena akufunsa katswiri kunena kuti kodi mese kuli njira za makono habari paziko pa kapena WhatsApp call kapena kuna mwina atikozonera poti ali kuchipatala aliko makalata itabwera sinabwere ndi ene backup ya medical support kunena kuti ali kuchipatala zongobwera kuti ali kuchipatala adachoka think dziko muno cha mu February mwina kumafunsa kuti amese kodi anali akuganizira nkhani zina ndapita pa chikunja ayi olokoti linene kuti lisunge ndonu mazikata zako zoyendera ngati uli ndi ulendo ofunikira okhuza mwina nkhani ya umoyo kapena khoti lapangidwa convince limatha kukupatsa ndikupatsa nthawi kuti ukabwere khoti mkhoza kulakwa ndikuzoti zoyendera zanu zonse muzazisiye kuno koma ngati ufuna kuyenda upita kunjako ngati muli zifukwa zokwanira amatha kuthandizirani kuti kukupatsani kuti mupite mukabwere zomwe zinachitikirazi chabwino ndara adapita kukalandira thandizo la mankhwala nde mwina ena akatsizira kafunsa zija kuti asangafunse mwina pa phone pachani okay zimatengera singadzoti condition yawo yotani sitingaphweketse nkhani ya matenda ndithu mwina njina chimwe anachiona chimene apakiwa koma kodi sizinakatheka kudikira kuti abwere abwera sizingatheke lipotino mulidikire musapereke ku parliament suti parliament ikuti ifani maona mufusa ali yenso uthibayo suti parliament ikuthayayi ikatsekedwa ikumanaso kutsogoloko lipoti mele likhoza changu chotere kuti ayititseke panjani ndikupita kuti banji mwadikire abwere chifukwa ndi munthu watchulidwa kangapo adzafotokoze mbali yawo akambeko mbali yawe azipangeso clear dzina lawo ndipo nkhani ndi imeneyo kuti azipange clear dzina lawo chifukwa chokuti mukapereka ripoti ili iwo asanazipange clear dzina lawo kumachuluka zolankhula aveka chinyawu choti zinthu sindizo taonapo anthu oti amavekedwa nkhani kubwera mmene mujalise dukhala chete kwanika kumfunsa munthu atose kudziko kuti ife timaganiza chonchi munthu afotokoza chonchi bwanji inali ndawo yomachulike zina lawo tadikire abwere atchulidwa ena ayikakale ngati ndolakwa eti banja dzanene mbali yawo sizingatheke kuti mudikire kapena faka anthu akuganiza kuti ndi chifukwa chani mukuthamangira panjani komano iyiyi mmene ateremu musayembekezere mali za tsena lonse apereka ripoti palibe chomwe chitachitike iyi thangati ya mwenye iyi thangati ya galo anasowaja yatha kuti sanapezeke pacha ade agalu anativutisa ife agalu maofesa ala agalu iya zi mwenye zi
Kulia mwenye. Mwenye mnanena. Sidi maziwa uri mwenye uja. Kama mda anuka fya diponya. Kuti. Mpaka 3 weeks ikuta polisi. Sunapite beko kafusa mtu uja. Kuti zikuti banje za mwenye uja. Anaenda banji anali kuti china chitika ndi chani mwina kabana anakusiya sana pita ku police phone mwina anapempa kuti zisabu za mwenye ndezo pempha zoti saziziwa komaza Steve ndizochita kuzilemberera kuchita kwaita no jambula ndama kupasa pepa ngati atalemba po mlandu wako chonchi foni wakudaza mwenye ndeza jisisi si choncho ku police hadi pasa report anati panga promise kafufundo wa mwenye ya bayatu zangati na biza police hadi kafufufu wa mwenye odwa umuntu odwa pezeka few weeks why nende kundimanga ndomaka lipempa kote kunena kuti timusunge bedi kufufuzabe wabwera bwanji uya anatipasa busy why wo ndeno omusiya kwawo koma why nende kundimanga ke musana fufuze kuti ngani ya mwenye lubanali bya ngani zatu zale sama gwira chino mokondera sama khandi polisi yokhala kuti akakhala wakuda ndeno adziko lose lidziwe chomwe chidachitika cholakwika akakhala mwenye ndezi 3 weeks koma ndimene kakudziwa ngani chani yokuza tamakayenda khauti ndasowa ndine wakuda the following day yake anthu anakaziwa chinthu choona akalakupezaso anakaziwa chinthu choona dziko lose lidziwa kuti apolisi atusa chakuti china chitika mwina kapena nkhani zake zino zazikulu nda kuzifufuza bwino chani tingodekha nkhani yaikulu tu ndiyo kupha dokotala wathu uja nkhani yaikulu ndiyo kupha dokotala loti tingamadikire duli kafukufuku achitike dokotala wathu Dr. Bombe koma uyu waenda yekha kubwera ayi imene si nkhani yobisa yayi anali kwani imene ndiyomveka kuti pamakhazi ndo zinatisaneni zinthu zinatitani zomveka kubwera kuti uza izi zoti munthu waenda mwina pali nkhani zina zikubwena tizifotokoze ni nkhani yokuza chitetezo koma basi tizipita kumanda kakhale nde kunimanga ndomaka lipempha khoti tisungabe 40 ndani kachizungu kachichewa kena kachi tisungabe 14 days tikufufuzana chichochi basi ayo wakani zina zimatula maripoti zimatela kena kuzi zipo tuzambiri zifukule nkhani zimene tabwera nazo zaka zapitazi kubango ripoti ya melisi yatha simudzaiona ikokopereka ripoti yathewere simudzaivaso kapena mwina potera nkhani ndi pa ripoti tife ndamese tilipesana basi tu yatha ngati agalo ndi amwenye yesusu yesusu zimma mwiwala chawiro timalize chocho tatokoza tumazukuna kadi zezabwerazo ife pano pangobola zakumbutsana kuti zinthu zina zikamachitika ife timakhala kuyembekeza zina Malawi kuyembekeza zina zikamachitika mozondoka ife ntchito yathu kuzafunsa pano zikukhala bwanji kudzudzula zimene sizoyenda bwino komanso kuyamikira zina zimene zoyenda bwino nkhani yake Malawiyo akhale ndi tokomena aliyense timakondwera kuti timakhala pamene pakuitsatira program ineyi ya Gwedegwede komanso maprogramu ena osiyanasiyana ine ndi Selina Dumbula otizikutira nkhani manthawi zonse Mambo Steve Kono Banda pamakina tinali ndi Maklini Chitatanga pa FCC tinali ndi Maya pa kamera Charles Mpinda pitizani kuonera maprogramu ena tsatira tapita Gwedegwede.